E allora un ruolo recensia fulan maione, centro integrado gestão crise sala situação, registra tan caso óbito ba COVID-19 IDA. Coordenador Força Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Rui Maria de Araújo, atou informação nele russi comunicado ba imprensa sábado semana né. Rui Araújo Hateten, cidadão nebe mate ho COVID-19 né, Timor-Oan, Mane idadi Tolunulu Resinwalu, ela e aldeia 4 de setembro, Suku Komoro, posto administrativo Dong Aleixo, município Dili. Ia sábado dader horas sanulu resin ida, família lori matebian ba consulta ia centro saúde Komoro, tanba matebian ho sintomas e sinmanas no isbot. Matebian ia mos história diabetes, nune rapid swab antigen test, neve halo ia centro saúde Komoro, hatudo resultado positivo COVID-19. Equipa saúde ia centro saúde Komoro, convence a Tuharuka bahalo tratamento ia fatin isolamento Veracruz, mas bem matebian ho família recusa no obriga an fila ba uma. No ia kalang nekeras, chefe centro saúde Komoro, simo informação você membro família ida katak, matebian iskotu mais ou menos ia tukulima lorokraik. No família la aceita to halo fúnebre tuir protocolo Ministério Saúde no Organização Mundial Saúde. Dados nebe dia menacesa, livrou-se Centro Integrado Gestão Crise. Ha huusi loron ruanulu resin ida fulan março tinan rihun rua ruanulu, to o loron ruanulu resin sia fulan maione. Cumulativo caso confirmado COVID-19, ha mutuk rihunen atusnen ruanulu resin. Caso recuperado, rihun tolu atusia resin, caso ativo, rihun rua atusnen walunulu resin. Tohin loron Timor Leste regista ona emamate hamutuk sanulu resinen. Husi numero ne sanulu resin lima mate ho COVID-19, nain ida mate tanba COVID-19. Emane be mate tanba COVID-19 nudar sida down chines. Efizenia Babu, GMN.